buongiorno buongiorno con un'altra giornata super bella fresca ma super bella qua a Roma guardate che sole no cioè mi sono svegliata avete presente tutti quei ricordi che arrivano sull'iphone che volevo dire ad aurorina che presto diventa mamma che ho scovato una cosa del 2017 quando ancora riuscivo a convincerti a fare le cose di natale tu piccolo grinch ma tu adesso che avrai un bebè capirai perché io ti ho rotto le spelotas tutti questi anni col natale guardate qualcosa ero riuscita a convincerle a fare Rudolph with your nose so bright won't you come a sleigh tonight oh Tannenbaum oh Tannenbaum wie treu sind deine Blätter du grünst nicht nur zur Sommerzeit nein auch im Winter wenn es schneit you better watch out you better not cry you better pound I'm telling you why Santa Claus is coming to town Poi ci avevo preso gusto e l'anno dopo ti ho convinto a fare questo auri è natale sei felice no dai che andiamo a infondere lo spirito natalizio porta porta andiamo da Bruno Vespa no non andiamo da Bruno Vespa andiamo a cantare le canzoncine natalizie a tutta la gente noi due penso che bello mamma allora l'anno scorso mi hai presa in ostaggio quest'anno io non voglio più venire no non ce la s... non vuole venire dai auri non farti sempre trascinare nelle cose dai 1 2 2 2 3 4 3 4 4 4 5 4 5 5 7 6 8 Yuck Dei raus